Gwahodd mam elecsiwn. Pa sawl math o blant sydd? 2 fath. Parai ydynt, radicals da a thoris drwg. Beth yw ystyr y gair torri? Mae'n tarddu o'r gair Cymraeg torri, sef distrwyo unrhyw beth. Beth yw ystyr y gair radical? Mae'n tarddu o'r geiriau Cymraeg rhaid i cael. Dyma chi un perl sydd yn y casgliad gwych yma sydd newydd agor yn Amgueddfa Sain Cymru. Dr Peate, fe ddyle heddi fod yn ddiwrnod balch iawn i chi. Wel, dwi'n teimlo'n falch iawn bod y lle yma wedi i agor o'r diwedd. Am y tro cyntaf ers dros 20 mlynedd, dyma ni'n cael Oriel i ddangos enghreifftiau o bywyd gwerin Cymru. A chitha wedi rhoi'ch bywyd at gweld hwn mewn ffordd? Wel, dwi wedi bod yn disgwyl am hyn ers dros 20 mlynedd, deud y gwir yn te. Ond dyma gyfle bellach i ddangos cryn dipyn o defnyddiau sydd gennym ni ar hanes y tŷ a bywyd cymdeithasol yng Nghymru yn gyffredinol. Cryn dipyn, nid yma'r casgliad cryfan? Dim o bell ffordd. Mae gennym ni ddigon o ddodrefn i lenwi'r holl Oriel yma ar ei phen ei hun. Na, chydig bach ydy hwn o'r casgliad. Mae'n rhaid i chi gofio fod yn casgliad bywyd gwerin ni o bosibl yn un o'r rhai mwyaf yn Ewrop. Yn sicr un o'r hanner dwsin mwyaf yn Ewrop. Odw yn fywyd gwerin, wy'n sylwi ar rai o pethau sy'n mae chwaraeon rhyw ddoliau fydd yn ddrud iawn amser hwnnw? Wel, wrth gwrs mae'n rhaid i chi gofio bod ni'n defnyddio'r gair gwerin i olygu'r genedl gyfan. A mae rhai o'r pethau sy'n fan hyn, nid y werin bobl yn yr ystyr ddiweddar i'r gair oedd yn defnyddio nhw, ond bobl oedd yn eitha da i byd. Wy'n gweld hefyd bod casgliad Dr Price Llantrystan yma. Ydy. Mae hwn yn gasgliad pwysig dros ben. Fe rhoddwyd o uni gan Miss Penelo Pen Price, merch Dr Price, ac mae o'n cynnwys bron y cwbl o'r pethau fyddwch chi'n disgwyl i'w gweld i allu dadansoddi bywyd Dr Price ym mhob cyfeiriad. Hyd yn hyn, o'n i'n teimlo gyda'r casgliadau oedd yn cael eu harddangos o'r blaen, gwaith y werin oedd ei weld bob tro. Nawr ych chi'n dangos nhw'n chwarae hefyd. Ydyn, wel, dyna'r pwynt. Da ni wedi bod yn pwysleisio a crefftau a phethau o'r fath, ond nawr da ni'n cael cyfle i weld i mewn i'r parlwr yn gystal ag i'r gegin. Ydy, mae'r darlun bron y bod yn gyfan. Ydy. Oes yna rhyw drysorau sydd eto i'w cael yma? Oes, mae amryw fylchen yn casgliad ni, ac mae'r defnyddiau i'w cael dim ond chwilio amdanyn nhw. A chwarae teg i bobl Cymru yn gyffredinol, maen nhw'n barod iawn i roi, unwaith maen nhw'n gwybod bod ni mewn angen am rhywbeth arbennig. Di chi ddim yn cael nawr eich bod chi yn gorfod cystadlu ar delars yma sydd yn mynd o ddrws i ddrws? Dim byth. Fe fyddwn yn cystadlu mewn ambell i ocsiwn fydwch yn Llundain, lle mae yna ddiw ddarn gwerthfawr o ddodrefn. Ond ar wahân i ambell ro felly, da ni ddim yn cystadlu â neb o gwbl. O'r holl drysorau sy'n yma, pinwch ffefryn chi? Wel, mae'n anodd dweud. Mae'r casgliad bywyd gwerin yn casgliad diddorol dros ben. Casgliad falle o'n safbwynt un bersonol, fyswn i'n dweud falle mae casgliad eisteddfodol. Rhywle rhwng y ddau yna. Diolch yn fawr iawn, Dr Peate.